Ruáingga bouta hátot loi, ekdin decót goillóm boi. Ruáingga bouta hátot loi, ekdin decót goillóm boi. ARSA ókkol, zalem ókkol, in namor musolman, zalem ókkol, ítarattú adana dorozar iman táito de ín no goittó. Onorá báfi só akol loiyóre, e zalem ókkol in Islam hoi ítarar bútore asé né? Ítara mumin né? Ítarar bútore musolmaniyot asé né? Ek adana dorozar zodi inor bútore Islam táito, in honodin gorí no faitto. Ki nái? Rotto gorom nái. Rotto gorom hoçé? Koumoré koume, koumoré koume bazíle. Ibáre hoó de rotto gorom. Aijja duniyair mazé Mogé nize koum furai félaiye de, eçé honikka honó baduli kualat de asé né? Duniyair mazé mor koum goijjar ói gelo bái aij. Aijja añára tuáñrar kón no dalirar, aijja rotto no dalirar, ekzonottú ekzon rotto gorom náirar. Aijja duniyair mazé nizor decólla ziyóttor mazé aijja gura gura masum bacca ól jahatolla no niyolir, añára héte di dec loi no farir ó bái aij. Aijja añára ziyóttor mazé beggín ettor fátor mazé, ettor ki ettor mazé, ziyóttor mazé ói zaiyum bái aij. Jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam jongo Bodor jahad goijjé fán. Héndilla gorí ar añára ó bái ain beggún jahátor mazé niyoli aré. Molla iyóre mukabala ói. Añára duniyair mazé zetór din niki koum beggún ettefak no óiye bái ain, zetór din niki añára koum duniyait ettefakor mazé, ettorkir mazé ói, añára dec faitam no bái ain. Kiyólla hoilé beggún huzur akram sallallahu alaihi wasallam añárare banaiyé dé, héndilla ummotor koum. Añára ziyóttor mazé ó bái ain lori lori doda male ziyóttor mazé molla iyóre mukabala goijjum, hédin añára cóhid óibolla Allar rastar mazé niyoillum. Edin añára dec faiyum de, ar eçé dec faiyum de yián dilor mazé acá no gorom ói bái ain. Allah Rabbul Alamine hoódde, nizor mazé mukabala goríyaré, Mog loiyaré Musolman loi, zedin niki sóiyi kanunor rastar bútore niyoliyum, hédin añára dec nize baze kamiyabi ói zaiyum. Ruáingga bouta hátot loi, ekdin decót goillóm boi. Ruáingga bouta hátot loi, ekdin decót goillóm boi.